Kurat, seda toru on siin majas oma mitukümmend kilomeetrit. Kui me seda ummistust üles ei leia, siis mina tõepoolest ei tea. Siis tuleb see maja maha lõhkuda. Näed, selle on keegi potti toppinud. Asi see on. Juuksed. Juuksed. Oleb, siis peab inimene ka kuskil olema. Ei ole, see on parukest, et peab olema ikka fantastiline aru niisugune asi potti toppinud. Mina seda teen. Mis minul sellega pistmist on? Mina olen peakokk. Peakokk, peakokk. Kellele sa siin keedad? Kõik on laevad. Marki võib tulla iga kell ja peale selle võib tulla mõni külastaja. Ei tule sul siia kedagi enne, kui nad laevast ei too. Kuule. Sa saad aru, mida need inimesed tuulavad mööda maailma, ha? On kohe üks sõike sort inimesi, kes muud ei tee, kui tuulavad mööda maailma. Ma saan aru vanasti, eks ole? Kui televiisorit, raadiot ei olnud. Aga tänapäeva, no ma näen ju õhtul juba ära, eks ole, televiisorit, mis hommikul Hiinas toimub. Miks ma pean seda veel eraldi ja noh, vaatama minema? Miks ma siis ei usu seda, mis? No me ise käisime ju ka ümber maailma reisil. No, meil oli ärireis ja kultuurivisioon. Aga ma räägin neist kuradi turistidest, tead. Need, kes mitte midagi ei tea, need vahivad, tead. No kuule, inimene tahab ikka oma silmaga näha ja oma käega katsuda ja kõik. Tahab, eks ole. Aga mis ta saab selle eest? Mitte midagi. Katsub ära, vaatab ära. Ühel päeval paneb silmad kinni, kõrvad peale ja... Keegi ei küsi enam, kas ta on käinud Veneetsias või seda Taj Mahali näinud. Ja kus kohast nad siia raha võtavad? Vaata, see on puhas raha, mis siin ringi liigub. Sina ka. Nüüd oled omanik, nüüd ei näe muud kui raha. Inimest sa ei näe enam üldse. Inimene huvitab mind ka, aga kui sa ärimes oled, siis mind huvitab ikka see, mis tal taskus on. No jah, aga mõni käib rusikas taskus. Arusikas on tal raha! Jumal, palju seda rahvas siin on? Tuhat vähemalt. No kellest sa siin alustad? No... Me ei alustagi siit. Siin on vaesem rahvas, me lähme kohe kajututesse. Seda on juba kajut üks aeval, jätta. Nii, no see on ikka Marki hullumeelne kõradi idee algusest peale. Ai! Mul tuli mõte. Sinul? Mehed, min tuli mõte. No. See hakkab ka lolliks minema vastu. No, mis te siin leinate? Kuule, me siin niisama vaatame inimesi ja... Seda tulitegi vaatama. Oled sa ise mõne juba kliendi värvanud või? Kill ma värvan. No, vaata, et sa ei värva niimoodi nagu meiegi. Me kukkusime sisse. Te kukkusite sellepärast sisse, et värbasite liiga intelligentselt. No, kuidas siis? Kas te seda näete seal? No. Tahate, et ta tuleks meile hotelli? No. Tere! Tere! Kas ma võiksin vaadata reisijate nimekirju? Aga kes te olete? Mina olen ka reisija. Ei, reisijatele me ei anna. Ei, asi on selles, et ega ma endale ei taha, ma tahaks lihtsalt niisama vaadata. Palun lahkugi siit ruumist. Ei, kulloke, no vaadake. Asi on selles, et meil on ainult neli meest laadas, kolm meest jäi maale. Ja me ei saa lihtsalt kõiki läbi võtta ja kui me nüüd näeksime neid nimekirju, siis ma teaks, kes on gruppides. Ja siis me räägiks ainult gruppi juhtidega ja meelitakse nad kõik enda juurde. Asi on, no kuule meest, mida ma nüüd tegin sulle, tead? Ma võiks praegu
praegu teha vastuvõtte. Monsenöör oskab meil igasuguseid võtteid, aga ma ei tee seda sellepärast, et ma olen kultuuritöötaja. Kurat, ma ütlen, tea. No, mis sa siis head tegid? Siin ei saada üldse naljast aru. Õige, siin ei saada üldse mitte millestki aru. Kõjutud ette, minul tuli mõte. Aga ne... Ah, ma ei taha sellest rääkida, aga... Tead, kui ma maale saan, ma sellele Markiile tead. Tema saadab mind kliente värbama. Mind! Ega ma mõni poisik ei ole. Si, keda sa siin värbad? Siin polegi kedagi. Siin on keegi. Niivisi te täidategi minul ülesannet. Sina! Väga ilus. Mul on teist tõeliselt hea meel. Sa pidid ju kodus olema! Laske mind välja! Hao! Hao! Ma seletan nüüd kõik! Hao! Laske välja minna! Ole! Võtame veel ühele! Okei! Okay. See on siis viimane! Jah! Ja mina maksan! Arja! Ja pärast maksan mina! Eks ole? Kallur! Me kordame! Kui kauem siin juba istunud olem? Ei tea. Mangistuses kaob ajataju. Väljas on ilmselt juba talv. Tulete kaasa. Mitte teie? Võt teie. Kuule! Monsenjööriga räägitakse nagu kauem kui muidu või? Kuule, Milord jääb ka kahtlaselt kauaks. Noh, on tal üldse mingi mõte või asi? Kuradi mõte on nii. Vaevalt. Kui me siin... Kui me siin niimoodi kükitame, me ei värba ka mitte ühtegi kuradi klienti tead. Tead, me ei värba niikuni. Aga mis me siia tuli veel? Aga mis me siin praegu viga on? Võtame! Pärast võtame kellegi tantsima, siis vaatame, mis edasi saab. Ja muide, see, kas meie hotelli tuleb keegi või mitte, see ei sõltu Marki paanikas. See sõltub. Selle asja määrab turg. Täpselt, turg. Ja minu arvutus on näitama, et turgu meil on. Jaa. Vaata. Kuule, nii, turu terviseks! Ja turu nissi terviseks! See on nii. Ma ei tulnud siia valetama. Ma tulin siia selleks, et... Ma räägin, kui te oleks mind ilma piletita sõiduest kinni pannud, aga ilma piletit ma pidin sõitma, sest ma sõitsin inkognito, sest kusagilt ei tohtinud imbuda, et ma olen laeval. Ma tahtsin neid kontrollida ja kui te oleks mind lastud neid jälgida ja kontrollida, eks ole, siis ei oleks juhtunud seda, mis juhtus. Need mehed ei oleks teinud seda, minu sõna selle peale. Ja kui te mind nüüd vabaks laseksite, siis ma kontrollin, et midagi juhtuks. Ma garanteerin, minu sõna selle peale. Mina kui juhtimisdirektor ja president. Mina pean ennast eepälest alandama, kerjama, paluma, laske vabaks minu huligaani, minu terroristid. Ega meie süüd ei olnud ju. Mitte M-klubi, vaid B-klubi, poisikeste klubi. Kule raune nüüd maha, kõik on ju hästi. Ja. Jumala õnn, et mul oli mõistus. Et mu süda ütles, et ma pean tulema teid kontrollima. Aga mis me nüüd teeme? Räägin kõigile korraga. Kus ma ära, magister on? No kus meie teame seda? Töötab objektidega. Otsige üles. Kutsuge siia.
Marki on laivas. Marki on laivas. Tule. Turku, missä on? No niin, yldistan. Tundub, et teised ei ole praegu selleks võimelised. Sina, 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 sina ja mina. Mis meid kõiki ühendab? Ha? Meid kõiki, kaasaratud mina, on meie hotellile klientide värvamisel ühiskonnast isoleeritud. Miks, ma küsin? Sest teie kõik, kaasaratud mina, olete kasutanud meetodeid, mida meie ühiskond ei aktsepteeri. Ma väljendan ennast küllalt arusaadavalt. No mis meetodeid me peame siis kasutama? Jumal küll, ma selgitan. Ratsaväe rünnakud tuleb lõpetada. Tuleb siirduda tiibhaardele. Liikuge ringi, sõlmige tutvusi. Me just sõlmisime tutvusi. Neil just hakkasid tutvused sõlmuma. Me te peate ennast nii palju kokku võtma, et inimestele meeldida. Selge! Rääkige neile. No rääkige palun neile, mida nad tahavad kuulda. Jumal, tehke neile välja, palun. Võtke raha, palun. Võtke kõik raha ja tehke nii palju, kui kulub neile välja. Ja peaasi, mitte ühtegi sõna. Hotellist, ööbimisest, ööst. On selge? No aga kui keegi meile tuleb rääkima hotellist ja ööst? No siis tõmbute lihtsalt teemale. Peaasi, et ei ärataks kahtlusi. Mis kahtlusi? Et te olete ise omanik, asjast huvitatud isik. Te peate märkamatult, kahtlusi äratamata, tõmbama inimese oma meelevalda. Hõh? Rohkem küsimus ei ole? Minul on. Palun. Kas sa ise ka midagi teed või sa ainult luurad meesabas? Jah. Mina olen meie staab, ajukeskus, andmebaas, kui soovite. Oi. Mulle kannate ette, kellest te näete meie potentsiaalset klienti. Ja siis lähen mina ja räägin ise temaga. Ma ei ole Marki, kui ma siit laevast oma hotelli täise pane. Vabandage proua, aga mulle tundub, et aastad, isegi aastasajad ei ole teie kütkestanud. Sugugi mitte vähendab. Ja... Vabandage proua, aga ma pean teile pihtima. Need väikesed kortsukesed, need kanavarvad silmanurkades vähemalt minu jaoks. On selles kõiges midagi köitvat, midagi vastupandamatu. Vabandage proua, ma teid küll ei tunne lähemalt, aga mulle tundub, et kui teie mulle naerataksite, ega see teie naeratus ei peagi nendes aastates enam olema nii pimestav valge. Vabandage, te olete Eestis. Jaa. Kuidas Eestis praegu on, kas hotelli kohta leidub kergesti? Tere. Kas te mind ei tunne? Ma kohtasin teid New Yorkis, teie plaadi tutvustusele. Jaa, Carnegie Hallis, jah? Jaa. Kui ma käin New Yorkis, ma jätan vahele ühtegi sündmust. Ja suur sündmus oli teie plaadi tutvustus. No, mis te nüüd, jaa.
teie veel kinkisite oma plaadi mulle. Te kinkisite oma plaadi mulle. Ah jaa, muidugi. Te pärast tulite veel sinna lava peale ka tulite, eks ole? Jaa, ja ma tervitasin Ameerika idaranniku eestlaste poolt. Oh, jaa, või miks ma ei mäleta teid? Mäletan. Me veel pärast teega hommikuni laulsime. Ei, kaks päeva laulsime. Kaks päeva? Jaa, mida siin on pidu. Jaa. Aga teie laul on nii meloodiline. Iga Ameerika taksijuht ümiseb seda laulu ja vilistab. Anna Pärdiga, et tule toima ka teie oma ka küll. Aga kuulge, kuidas see laul see algas? Kuidas see on? Kes on Eesti siin? Jaa. Väga õige. Väga meeldiv laul. Väga pop laul. Eriti augustis, kui ta oli lahidalt. Ja mis asju ise kajab? Äri või? Lähen Eestisse. Lähen vaatan, kuidas nende dollaritega see on. Kas ühes on võimalik kahte teha? Või ühest miljonist kaks, Ah, ärge rääkige. Oma kest oma peatumise asupaigale on ka kindlasti juba mõelnud. Oot, mida te mõtlete? Hotellikohtu. Ah, ma peatan Virus. Muide, üks uus hotell ka avati. Aga ma olen alati ka Virus olnud ja nii, et ma olen Virus. Aga miks? Aga see kõik on üle harjunud, et me ei ole mõtet mujale minna. Muide, see uus hotell on ka väga hea, väga hea. No, aga me sellest jõuame hiljem ka rääkida. No võime. Vabandage nii juhu. Ma tahtsin teile öelda, et teie neiu mulle tundub odake. Vaadake, seal metsa taustal ilus valge maja, see ongi see hotell, millest ma teile rääkisin. Jaa. Minu imeline Tallinn. Kui ma olen maailmas, siis ma mõtlen alati, milleks ma ei ole Tallinnas, sest vaikses linnas. No. Aga ja kõige hullem on see, kui nendes hotellides kohtan igal pool need lärmakad naabrid. Ja ma olen Tallinnas, on vaikses linnas. Just. Kui ma elus midagi vihkan, siis ma vihkan alati lärmakaid naabrid. Väga õige. On ju nii. Vabandust, ma tulen kohe tagasi. Mis on? See on, näed, kodu nii paistab. Ma tean. Olukord on nüüd niisugune, et poisid ei ole sul ütlema tolle. Aga meie komandeeringu resultaat on... Vaatame nüüd ilusti tõele silma. Ei ole ühtegi. Maahärrami lordi ja magistri poolt mitte ühtegi. Ja sinu poolt? Ja minu poolt mitte ühtegi. Midagi niisugust ma arvasingi. Aga õnneks... Mis õnneks? Õnneks tulin mina teiega kaasa. Ja ma loodan, et selle härraga mul õnnestub. Oh! Jaa. No kuidas siis jääb selle hotelliga? Millega? Oma vahel öeldes, seal ei ole teil neid lärmakaid naabreid, ma garanteerin. Millega te garanteerite? Võib juhtuda, et teil oli üldse naabreid. Kuidas seal ühte naabreid? See on niisugune huvitav, et hotell, et seal võib juhtuda, et teil ei ole üldse ühtegi naabrid kõrval, ühtegi külastajad. Kui oli, no ma mõtlen. Aga teie olete tore ära. Ma olen nõus tulema. Nõus? Jaa. No mis siis, mis me räägime? Aga kuulge, teate, enne ma pean ikka Virus ära ütlema. Ei, selle pärast ärge muretsege. Ei, ma ise. Oma kolleegidega ma ise ajan asjad ära. Ja ei ole vaid arisime. Alo, Marquis M hotellistem. Teile oli broneeritud üks luksnumber. Nimi on... Oot, ma olen teile, visiitkaart. Nimi? Palun. Nimi. Jõer Riverside Paul. Paul. Ja ta ütleb numbri ära. Ja ta helistab M hotelli. No pole midagi parata. Tuleb paremini töötada. Ei ole tänu väärt. Tänan ära. Aga nüüd on nõnda. Te olete nii sümpaatne ära. Ja ma nägin see laevas enne, teil on sõbrad kaasas. Ja kui läheksime, teeme üks naps. Ja laulame teie ilus laul. Õige, me teemegi... Ei ole midagi, me ajasel hakkame. Kulge. Vabu kohti ei ole.
Poisid teevad oma arust nalja. No, aga ei... nemad ei ole meie klubis kõige hiilgavamad helkurid. Kuidas? Jälle üpris tabab võrdlus, eks ole? Ja. Majestät! Marsal! Majestät! Marsal! Kas kell on 6? Kell on 3. Mul oli äratus tellitud kell 6. Mis asja te karjute siin öösel, Mina ei karjunud. Ma ei räägi teiega. Mis asja te karjute siin öösel, maja on rahvast täis. Mul oli äratus tellitud kell 6. Ma äratan teid täpselt kell 6. Marsal, veel üks riski 134. ja 210. korja klaasi killud maast ära. M Hotel. Hallo. Jaa. Üks moment, kohe ma vaatan. Jaa, on küll selle nimelne. Tuba 117. Palun, kui on taga otsitav, tulge, otsige, uurige. Seni hoiam ise silma peal. Aitäh. Nägeme sinni. Marsal, kas sa 201. kiirabiga otsusid? Hilja juba. Hilja? Jaa, no ta lakas endal varem. Aa, aga 202. Kõrvaltuas tuleb siis teha, teed ise. Teen ära. Kuule, politsei tuleb, tead, varsti. See ilus poiss 117. See on taga otsitav. No mis ma ütlesin sulle? Muusel kas vaatavad 202. Läbi. Mis seal on? No seal ei ole ise enelest midagi, aga ma kuulsin tund aega tagasi irmus prahmakas ja praegu on täielik vaikus. Mis on need leidsid ka sealt? Ei, need on kõrvaltuast. Kolmandas. See mees on siis zonglöör, jah? Tsirkusest, jah? Noh, kas pole ilus mis? Ah, nüüd te tulete. Toimub. Meie teeme tööd. Ma ei tea. Mis teie teete? Mis see peaks tähendama? Seda see tähendabki. Te ei ole ühtegi vaba kohta. Mitte ühtegi ei ole. Aga mul on lubatud. Näete, ei ole mitte ühtegi inimest, kes lahkuks enne esmaspäeva. No. Näete, fenneogrestid on neljapäevani, postmodernistid on reedeni. Ossa, Ants on 20. Kes see Ants on? Avalike naiste töökaitse seminar. Aga kui ta on taga otsitav, ta viiaks ära siis ju. M Hotellist ei saadeta mitte kedagi välja. M Hotell. Keda ma pidin süstima? 202. Teed mehele, mitte naisele. Hallo, M Hotell kuuleb. Ei ole vabu kohti, mitte üht.